Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 2 nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 11. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve, teˇ pawˆ htaˇ chaw tcuhˉ tcuhˍ maˇ chehˇ ve iˉ kaˆ hk'aw ve miˬguiˬ teˇ peˆ cuˇ Iceland teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo tawˆ la taˍ ve aˉ ciˍ ku teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ chehˇ ve yoˬ. Aˉ ciˍ ku teˇ hkeh htaꞈ g'awˆ-a leh, yawˇ po tehˉ hk'aw keu taˍ ve tehˆ tuˬ ve, maˇ hkawˇ k'o peˍ taˍ k'oˆ ve ruler tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ teˇ maˬ hk'a te tehˆ nyi ve, tehˆ nyi leh yawˇ tehˆ nyi ve hui maˇ cawˬ k'o k'awꞈ teh-a ve, tehˆ nyi ve, tehˆ nyi ve hui maˇ cawˬ k'o k'awꞈ teh-a ve, hk'e te yawˇ iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo hk'e te g'awˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ shehˆ chi hkeh g'awˆ-awˬ leh tehˆ a nyi htaˇ, nyiˇ shehˆ chi hkeh g'awˆ kaꞈ yawˇ ve hk'aˇ juˬ lo hk'awꞈ teˇ hkeh tiˉ keu g'a sheˍ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ na nyi ve, Hpaˇ awˬ nawˬ meh, aˬ htoꞈ ma pa taw aˉ ciˍ ku htaꞈ g'awˆ a nyi tehˆ nyi tehˆ nyi leh hk'e te te hpeh tehˉ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ liˇ teh taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo tawˆ la taˍ ve aˉ ciˍ ku teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tehˆ nyi tuˬ ve chi ve hkawꞈ lehꞈ maꞈ le, 6 inches naˉ, 6 inches hkawꞈ lehꞈ maꞈ teˇ htu k'oˆ loˬ naˉ neˬ le, teˇ htu maˇ biˇ k'o maˇ g'a yuˬ k'oˆ ve awˬ liˇ teh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ lehˬ aˉ ciˍ ku teˇ hkeh g'awˆ la k'o, ngaˬ shawˍ-a ve hk'e le biˇ la maˇ biˇ la k'oˆ ve chi htaꞈ tehˆ nyi tehˆ nyi leh hpeh tehˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e yuˬ law k'o, nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teh taˍ ve chi teˇ hkawˇ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ kaꞈ vuiˇ jaˇ. Chaw maˇ chehˇ ve iˉ kaˆ hk'aw ve miˬguiˬ teˇ peˆ cuˇ awˬ hk'aw lo nawˬ gaˬ laˇ ve, shu maˇ mawˬ ve awˬ, shu maˇ mawˬ ve pa taw nawˬ shawˍ-a ve hk'e le, shu teh ve awˬ liˇ hk'e le maˇ biˇ kaꞈ nawˬ g'awˆ keu leh yuˬ k'ai ve maˇ hpehꞈ leh laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hteˇ te leh, kuˇ-e te leh, yawˇ aꞈ nyi leh de shaˉ shaˉ te laˇ ve ceˇ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ neˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teh ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ k'oˆ ve hk'awꞈ k'ai kaꞈ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw doˆ keu-a ve, nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ-a ve, mvuhˇmiˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw doˆ keu teh-a ve pa taw, hk'aw gaˬ kaꞈ awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ tiˉ yehˇ ve, shu maˇ mawˬ kaꞈ awˬ liˇ chi ve htaꞈ g'a yehˇ ve, shu mawˬ kuiˬ kaꞈ awˬ liˇ g'a yehˇ ve, mvuhˇmiˬ a leh vuiˇ jaˇ kuiˬ kaꞈ awˬ liˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ liˇ chi ve htaꞈ maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ, chaw naˆ paˍ chi yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le. Shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ gaˬ awˬ kaꞈ, shu maˇ shiˍ kuiˬ awˬ gaˬ awˬ kaꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 11, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai le, hk'aˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaoˬ k'ai le, hk'aˬ k'ai kaꞈ k'ai, shu mawˬ kuiˬ gaˬ kaꞈ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kuiˬ gaˬ kaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ ve chaw chehˇ kuiˬ awˬ lo k'ai kaꞈ k'ai, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw chehˇ kuiˬ lo gaˬ awˬ gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca te hpiˆ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui lehˬ, chaw yaˇ maˇ mawˬ tehꞈ dawˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, awˬ liˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ haꞈ shaˉ taˍ k'o, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ gaˬ k'o, maˇ mawˬ ve hk'e le te tuˬ yoˬ. Lehˬ shu hk'e le ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˇ jaw naˍ maˇ shiˍ le. Maˍ hk'aˇ k'o, အများမိုးခါရေသောက်တော့ ငါတို့လည်း သောက်ရမယ် k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a lonˉ aꞈ dawˬ leh g'uˇ k'ai peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui aꞈ maˇ dawˬ g'uˇ k'o ngaˬ hui chaw g'uˇ hpehꞈ la k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ htaˇ hk'ai taˇ jaw tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, maˇ maw maw k'o mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ laˬ tuˬ, mvuhˇ yeˬ chi lehˬ hk'aˇ jaˇ. hk'aˇ jaˇ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ pa taw hk'a dawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ g'uˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a shiˍ leh, jawˇmawˇ lonˉ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi hawˉ yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ maˇ loꞈ e ve mvuhˇ yeˬ maˇ la sheˍ htaˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh teh ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ miˬ yaˇ chi awˬ maˇ haꞈ shaˉ ve maˇ shiˍ pa taw, oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh cawˬ aˉ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ dawˬ ve, chi pa taw hk'a peu-eˬ teˇ mvuhˇ miˬ teˇ venˇ teˇ venˇ hk'a peu-eˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'a peu-eˬ g'uˇ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ lonˉ leh yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chaw iˉ kaˆ oˇ ve maˇ dawˬ pa taw maˇ g'uˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'uˇ peuˬ. Ngaˬ hui te ve hk'e yawˇ maˇ te jiˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi hk'e te chehˇ kaꞈ yawˇ maˇ te, chaw g'uˇ yoˬ ve teˇ g'uiˬ k'oˆ ve. Teˇ nyi tiˉ maˇ heˆ, nyiˇ nyi tiˉ maˇ heˆ, laiˉ nyi gaˬ leh jawˇmawˇ lonˉ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh mvuhˇ yeˬ loꞈ e ve iˉ kaˆ hk'aˇ dawˬ leh yawˇ kaꞈ teˇ geh dawˬ g'uˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ taˍ k'o, shu hk'aˬ hk'e te kaꞈ te ne, shu hk'aˬ hk'e te g'uˇ kaꞈ g'uˇ, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a maˇ hawˍ ve k'o maˇ te ne. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a maˇ hawˍ ve k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ k'o maˇ caˇ maˇ dawˬ. Hk'aˬ hk'e chehˇ k'ai chehˇ yaꞈ piˇ. Iˉ kaˆ nawˉ pehˍ hk'aw mehꞈ g'uˬ pehˍ hk'aw yeˬ tawˆ la ve lawˇ bon venˇ hk'a shuˍ yehˬ, mehꞈ g'uˬ pehˍ hk'aw iˉ kaˆ chaꞈ chiˆ tiˍ pfuhˇ ve hk'aw yawˇ ca yeˬ tawˆ la kaꞈ yawˇ a chaꞈ chiˆ ve ciˉ kaꞈ maˇ ngawˉ tcuh ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve yawˇ ve a shaꞈ 17 hk'awehꞈ htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hpaˆ daꞈ leh shu ceˬ g'a ca te k'ai taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te kuiˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e te tawˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o maˇ g'a maˇ cuˇ te yuˬ puiˉ ve awˬ shehˍ ma awˬ hawˉ yawˇ kanˉ te ve. Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ geh kanˉ teˇ te k'ai yehˬ k'a kanˉ maˇ nyi yehˬ k'a kanˉ hk'a peu-eˬ Yoˇsehꞈ teˇ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'aw leh awˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ k'o maˇ g'a maˇ cuˇ te yuˬ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ nyi Yoˇsehꞈ htaꞈ beˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh ca zuhꞈ laˇ k'oˆ ma, ngaˬ geh ca zuhꞈ laˇ k'oˆ ma k'oˆ leh beˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ aꞈ maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi htaꞈ te leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ ca te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le k'o, awˬ shehˍ ma k'oˆ ve, awˬ shu maˇ mawˬ. Yehˬ k'aw nyi awˬ hk'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Ngaˬ awˬ nawˬ ve awˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ k'oˆ k'o, nawˬ awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ ma hkawˇ g'a na ve maˇ na maˇ hpehꞈ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma ve laꞈ sheh hk'aw lo yehˇ hk'eun mawˇ teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ ve law. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ a chi hk'e g'a te ve law. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh pa taw ngaˬ geh zuhꞈ la k'oˆ kaꞈ maˇ zuhꞈ la ve nawˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Awˬ ceˬ shu ceˬ te chehˇ a ve awˬ shehˍ ma hkawˇ na cawˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ hawˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, g'uiˇ hpaw-e ve awˬ shehˍ ma kaꞈ beuꞈ jaˇ chi hk'e ceh ceh k'aˍ ve awˬ hk'aˇ paˍ k'oˆ aꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. G'uiˇ hpaw-e laˇ ve htaˇ beuꞈ jaˇ ve po htoˇ ngaˬ chi teˇ nyi teˇ nyi yeunˇ leh chi hk'e ceh ceh k'oˆ chehˇ kaꞈ maˇ na, aˉ poꞈ ha k'ehˆ yuˬ a leh, nawˬ hui nawˬ hui sheˍ ngaˬ ve awˬ hpawˇ ca keu taˍ ve Heˍbrehˇ awˬ ceˬ paˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e te a te laˇ ve, ngaˬ bawehˇ hk'aw loꞈ la ve k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ, nawˬ ca keu a ve awˬ ceˬ paˍ chi nawˬ yehˬ hk'aw kanˉ te puiˉ jaˇ k'oˆ leh nawˬ hoˉ te tcuh ve nyi nyi nawˬ ngaˬ bawehˇ hk'aw loꞈ leh ngaˬ chi hk'e te a te laˇ ve nyi ngaˬ maˇ kuˬ heuˆ hk'e k'o maˇ hpehꞈ-o yaˇ k'oˆ piˇ a leh, a Pawˇtiˇhpaˍ kaꞈ caꞈ k'aˍ paˍ heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ kaꞈ maˇ fuiˍ, awˬ miˇ ma k'oˆ ve htawˇ maˇ hpehꞈ, maˇ hkawˇ cawˬ ve naˉ maˍ yaˇ htiˇ daˇ chiˆ. Awˬ miˇ ma k'oˆ ve heuˆ a laˇ k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma hkawˇ kaꞈ maˇ na-o ve hk'e, hawˉ k'aˆ paˍ hawˉ k'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ Pawˇtiˇhpaˍ geh kaꞈ cawˬ ve law. Awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ a k'o, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ a maˇ dawˇ nyi chehˇ-o. Teˇ pawˆ tiˉ beuꞈ jaˇ leh htawnˍ hk'aw lo g'awˆ keu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo kaꞈ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ pawˆ htaˇ bon maˍ kuiˬ hk'aw k'oˆ taˉ-o ve hk'e le yoˬ naˉ, paˇ piˇ ku lo pehˇ g'uiˬ ca chiˇ la ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yawˇ mawˬ ve kuiˬ, aˉ htaw viˇ hk'oˆ ve pehˇ g'uiˬ tehꞈ yawˇ mawˬ leh, yawˇ maˇ ca. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ te yaꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hpaw-e ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui jaw hpaw-e cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaꞈ naˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te g'a tuˬ, aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw haꞈ shaˉ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw doꞈ keu a ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ keu a k'o lehˬ, awˬ baˬ hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve g'aꞈ lo g'aꞈ lo laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ maˇ g'a. Aˉ chi ve ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a, chi ngaˬ hkanˍ yuˬ maˇ g'a, aˉ chi ngaˬ caˇ maˇ hpehꞈ, chi ngaˬ dawˬ maˇ hpehꞈ, chi ngaˬ te maˇ hpehꞈ. G'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu taˍ k'o, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ, g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ tuˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Shu maˇ mawˬ yoˬ, shu maˇ shiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ paˍ mawˬ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ ngaˬ awˬ to yoˬ. Shu maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ shiˍ-a ve G'uiˬsha shiˍ-a ve, shu maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ mawˬ-a ve G'uiˬsha mawˬ-a ve. Chi pa taw, shu maˇ mawˬ kuiˬ kaꞈ, shu maˇ shiˍ kuiˬ kaꞈ, maˇ te cawˇ ve, maˇ te na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui maˇ g'a te hui tuˬ shaˍ tiꞈ te. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ lawˬ k'o, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ daꞈ yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ uiˍ tu la ve, a shu yawˇ ve mvuhˇ miˬ hk'aw uiˍ gaˬ mvuh gaˬ tuˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ yawˇ hui htaꞈ bawˆ leh g'aˇ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ tcuh ve, G'uiˬsha awˬ lawn henˇ ve maˇ heˆ, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ awˬ lawn mawˇ te ve, faˍ te ve, neˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ tcuh ve, chi hk'e ve g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve teˇ kaˬ, shaˉ hoꞈ awˬ oˉ k'oˍ peu ve teˇ kaˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ ve teˇ kaˬ, chi teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ taˍ ve, neˇ htaꞈ tanˇ taˍ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ caˇ taˍ ve, caˇ tuˬ yawˇ hui maˇ caˇ, g'awˬ hk'aˆ g'a ve yoˬ. Maˇ daꞈ kehˬ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ pa taw maˇ caˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ a ve pa taw, shaˉ hoꞈ te, shaˉ hoꞈ te teh ve oˉ k'oˍ pui maˇ pui k'o teˇ pehˍ laˇ k'oˆ a. Maˇ te hpehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw cawˬ a ve, G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ leh bon maˇ lawˬ k'oˆ leh tawˍ piˇ tcuhˇ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Nyi ma hk'aw G'uiˬsha chehˇ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ leh bon maˇ lawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Oˇ Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a biˇ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha maˇ chehˇ. Yawˇ hui geh lo yawˇ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ leh, yawˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve aˬ miˍ beuˬ hpu maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ nu awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'ehꞈ biˇ a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ laˇ. The standard Christian laiˉ hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ teh laˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ awˬ laˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. K'o k'o chi hk'e te g'a tuˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ a k'o, G'uiˬsha ve yaˇ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la maˇ g'a. Chi pa taw sheh chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ laˇ-oˆ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ laˇ-oˆ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ keu taˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh shu henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ, hk'aˬ ve teˇ ti, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo gaˬ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nawˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve, nawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui tawˇ yaw ve kaꞈ chaꞈ chiˆ ve, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ chaꞈ chiˆ ve, nyi ma hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ, yawˇ ve caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ shuˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ lawˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ peuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui maˇ g'a caˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui kanˉ maˇ g'a te tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a k'ai maˇ g'a laˬ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hkui sheh htaꞈ nawˬ yuˬ tiꞈ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hoˆ tiꞈ taˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve leh nawˬ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ ngaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve hkui sheh htaꞈ nawˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ che peu tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ ve kanˉ awˬ pon gu hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, chaw mawˇ hpehꞈ ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ hk'aw chehˇ kanˉ te ve, venˇ hk'aw kanˉ te ve, shu miˬ lo kanˉ te ve, kanˉ te k'ai taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yuˬ ve a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ chehˇ chaw ceuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la shiˍ la, cheuˬ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Covid 19 ve a naˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a gu chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ la ve hk'aw haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ bvuhꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ htaꞈ yawˇ peuˬ leh, nawˬ ngaˬ htaꞈ caˇ daꞈ chehˇ ve, yawˇ nawˬ geh chehˇ ve awˬ tehˬ shiˍ peuˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve hkawˇ hk'a meuˇ sheˍ. Nawˬ ve baˆ hpawˇ leh dawˇ sha g'a peuˬ leh, yawˇ hk'aw nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ laˇ. Yawˇ bon shiˍ hk'aw lo nawˬ g'a poˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ shehˍ k'ai tcuh loˬ. Yawˇ ha pehˇ ve hk'aw nyi hk'aˇ suh peuˬ leh, nawˬ shaˍ g'awˇ ve g'a peuˬ laˇ. Daꞈ kehˬ Awˬ ha hpu nawˬ hk'aw chehˇ tcuh sheˍ. Yawˇ bon shiˍ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve baˆ hpawˇ leh dawˇ sha g'a peuˬ leh, yawˇ hk'aw nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ laˇ. Yawˇ bon shiˍ hk'aw lo nawˬ g'a poˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ shehˍ k'ai tcuh loˬ. Hk'a peu-eˬ baˆ taˍ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai loˬ. Yawˇ ha pehˇ ve shiˍ tuˬ yoˬ. Ha pehˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aw piˇ ve k'o, ka tiꞈ tawˇ biˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve baˆ hpawˇ leh dawˇ sha g'a peuˬ laˇ. Yawˇ hk'aw nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ laˇ. Yawˇ bon shiˍ hk'aw lo nawˬ g'a poˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ shehˍ k'ai tcuh loˬ.